Oh, idak, idak. Petugas piket SPK samo identifikasi Polresta Palembang yang nerimo pengaduan korban penjambretan yang ngerupoke siswi SMA bernamo Bella di depan Masjid Agung langsung dateng ke lokasi kejadian guno proses olah TKP. Jero olah TKP ini petugas mutui samo minta keterangan korban maupun saksi di lokasi kejadian. Menurut keterangan korban, kalu kejadian jambret yang dialami berawal sewaktu dio dibonceng oleh tukang ojek online dari sekolah nak balik ke rumah. Pas lewat di lokasi kejadian, ado sikok wong dak dikenal makek motor jenis metik, lalu pelaku langsung narikke HP-nyo yang ado di kantong depan baju. Korban dewek samo tukang ojek sudah berusaha ngejer pelaku, namun kareno pelaku ngawak motornyo ngebut, akhirnyo berhasil ngelarike diri. Jam berapa, Dek, tadi? Dewekan, Dek? Lagi dari mano? Balik dari mano? Sekolah? Wong berapa tadi pelaku? Dewekan. Narik, apa yang ditarik? Sikok wong, eh? Atas kejadian ini, pihak SPK Polresta Palembang yang sudah ngelakuke proses olah TKP selanjutnyo berkoordinasi dengan pihak Reskrim Polresta Palembang guno nangkep pelaku. Aji Delia, Pal TV.